الله أكبر، الله أكبر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ЧӀужуялда тӀадаб буго росасухъ гӀенеккизе. Гьединал-додинал суалалги кьеларо чӀужуялъ росасе. Амма росас чӀужуялда бицинищ, бицанани лъикӀаб буго, бицинчӀонани гьебги гьесул иш буго. Амма рагӀи жо гьабула бугонани чӀужуялъ, гьеб буго чӀужугӀаданалъе гьабизе бегьулареб жо. Гьединаб къагӀидалда чӀужу йигонани, гьеб бакӀалда чӀужуялъе гӀадлу гьабизе ихтияр буго росасул. ТӀоцебе кинаб къагӀидалдаха гӀадлу гьабулеб? Къуръаналда абураб къагӀидалда гьабула чӀужугӀаданалъе гӀадлуги. ТӀоцебе буго манлъи чӀужугӀаданалда. Манлъула, бицуна, гӀодовеги виччан, вагъдечӀого. КӀиабилеб чӀужугӀаданалъулгун пастел отдельно гьабула. Гьелъул магӀна гьечӀо кӀалъачӀого, барщун чӀайила абураб жо гуро гьелъул магӀна. ГӀалимзабаца абула буго, гьелъул магӀна буго, радалисала мун вукӀунеб къагӀидалда чӀужугун вукӀуна, ай кӀалъанги жо гьанги кинабниги жо гьабун, къасимехь щвараб мехалъ, кьижараб мехалъ пастелалдасан довехун вуссуна, чӀужугӀадангун веголаро, ай довехунги вуссун кьижула. Лъабабилеб гьединги гьей мукӀурлъичӀонани, гьеб мехалъ ихтияр буго сивак кӀутӀизе, ай унто, доб гӀуж лъолареб куцалда, ракьа беколареб куцалда. Цодагьаб кӀутӀизе ихтияр буго, гьединги доб жо гьайчӀеб, ломолъичӀонани, гьей чӀужугӀадан иччазе ихтияр буго гьев чиясе.